Kardom, kadokave than seme, kardom, de ho, kadokave than seme kardom. Lasi pini laso video alam abangke isi important nai alam de, itum seme dak Karbi Anglong along itum kadokave than seme chinilo, itum ko-an asakuri kejok seme itum longle. Laso longle pu a-reason seme itum kadokave than seme itum chini, Karbi Anglong atum do-an ta lake nam nangji abangke. Lasi itum along kenam pu ahormu abangke lake chethang phlulo, Karbi Anglong Autonomous Council a-job nangkeklang lote lake kadokave atum seme chinilo, itum dak Karbi Anglong atum do-an seme itum chinilo. Mane itum along ke laso ahormu abangke itum along nam nangji abangke. Bonsitame kopisi itum along chechak dunlo. Itum kopilo dak protest ta ave. Anuttin atum ta nam nangji pulo, poisa cheparumpo, kenam si bor-idun ro, ti ke loss atum seme dopiklo, ekdom pura kelutdun dopiklo laso poisa abangke. Bonsitame itum support chesongse. Lapen ajak atum mai matha tahai itum along kecharli seme itum along degree tang-etlo pulote itum along kopilo longpo, itum along kopilo choklempo, itum berojgar, unemployed, lahai lo mati di non itum konane dukan chodun nang ta ho, konane hajira chodun nang, konane auto chovek nang, konane phok kejor ta, lasonsi man laplo lapen lason ilitum along demotivations ke ahormu dokok ti. Itum along kecharli seme demotivations dokoklo, itum along jongsi lason te itum along kecharli kosonsi itum along, mane itum along motivations ahormu kevangpo, ning cheparong thekpo. Jongsi itum along lahai ave te itum along kesung angden si itum along lerok, college kitap charli seme ale ave pu a-question seme itum along phulong hek nangdetpo lapen kecharli paprang ning kele itum aphi damrong pulo laso ahormu abangke. Lasi laso ahormu abangke council atum seme chelang ning kenangsot, anke lake chipivek nangji aron do, anke jongsi alangtum merit ateng pen kethek binong binong si alangtum ke-ingvai ason ti along kopisi chepadukledetpo lake. Kadokave seme itum chepadukvekji lake. Even though itum along nam nangne direct long phitphit pulote itum along equality dolapji, itum along keplang ma plangret, keduk ma dukret puthot, lason ta avedetpo, itum along seme kadokave seme keplang chedorep rep khangji saidepo. A-example abang ini seme proof dun, kadokave atum seme chethan holo, itum Karbi Anglong Autonomous Council along ke itum along ke sakuri jokdun seme itum along longle pusi pulo. Lapen ne seme bang alam si karjulong chelang chengke. Lapen neli seme try dunlo, batai ni neli seme exam tonlo. Isi abangke forest guard exam tonlo. Lapen isi abangke section assistant tonlo, isi abangke forest guard tonlo. Lasi la duita sakuri tonlo, bonsitame ko-an arji ding seme non inghong bomlo, lapen ke isi abangke forest guard labang first try lo, first try lo seme nonpu seme a-result ta klangklelang. Announce ta announce nelang, pura publicly si klang ni. Bonsitame lata alangtum delay chet hai chet hai, bonsitame laso result ta non klangkle. Lason ta thak anke non atum hadi anke of, mane sakuri a-post ma klangthu bomlang pen penang atum nang kachepaduk pen seme kejok dopiklo, poisa ke kave keduri pen seme alangtum form haihui cho-en dampo, standard form ta ho, kepine atum xerox kuri dampo, lahai pen seme invest dampik, poisa dampik ano. Lahai damlap pen angbong seme alangtum kelongde, athe mane kethekthe pen kelongde kali, kethek atum vek seme longde. Athe mane ne section assistant PWD along seme ne jokdun ateng pen pulote komat mesi pass vejetpo. Even though hadak karju pur an seme ne seme ning dolap lang non seme example ne kon seme thanpo. Hadak nangkarju kopilo. Komatlo, India pen space angsong kedam along chengke, pen arjulo, lake science ahin mal de. An arjulo ke kadokave atum seme chinilo, Kalpana Chawla pu. Lasi lason thaksi kaprek kaprek nang-arjulo, alangtum seme, la non technical ahin pen seme nang-arju do de. Anpar ke, anke isi abang nang-arjudun thulo, lata komatlo, itum along mane minister keman chengke ta ho, lapen ke ajak atum abangke arloso ahin pen ke komatsi minister lason keman cheng ma tho, Indira Gandhi ta ho, lason dodo ma didi lahai an seme ajak than mon laplo. Alangtum mane question arjulo, jo lahai an seme tokdunlo, penang ke lapen emena seme confidence do pamelo, athe mane general knowledge tin non karju ke totally valid, lapen ke Indian, mane pirthe angbong pen sunrise konatlo pu hai singkar jujum didi. Sunrise pirthe along pen sunrise konatlo pu lake Japan lo, kadokave atum seme chinilo. Lake lapen ke isi abangke UK along kopi apine mane currency si use lo pu, halata pounds ma, dollar ma, mane yen ma, yin ma, to lahai seme nang-arjulo, dak seme pounds pu ta tokdunlo, lapen correct 100% correct lo lata. Lapen ke lachot kali, alangtum karju, kaprek kaprek seme nang-arjulo, isi abangke Japan along ke capital kopilo, Tokyo ta ho, lahai seme chinilo, lapen ke kejoi susu le dak seme nangkarju do, la-an jongsi itum tokdun lap pen seme itum along pass pelang mate ko-an si nanglang, ko-an si jo la-an kejoi along si question mang si anta jongsi la-an tokdun lap pen itum along merit list anta chethem longle set anji itum along lahai nangklangkle. Lalo mainly abang ke ne chot kali, hadak ketok atum an seme tangdap dopik. Athe mane ladak ke kethek atum seme itum Karbi Anglong seme do-o an. Bonseme kelongji ma ke lake kaprek amonit si longji. Kaduk itum Karbi Anglong atum an do-an seme chinilo. Bonseme itum along pilo chelangding. Poisa avedet pole kenamsai dele bonseme itum along action en vek nangji, so abang itum along action en un-e, itum along unemployed do-an itum pura angton seme itum along unvek nangji so abang ke. Even though job aning hang atum seme do lapen ke itum along kesung atum seme do, survive nangji seme lalo lapen ke penang atum ke kesung sai dilo itum along seme. Lasi neli abang ke lake isi ketry dunlo lapen koson ma seme lapen loan pa non inghong bomlo labang ke ne confirm phelang de, labang ke longle me pun-e bonseme ne confirm phelang. Jongsi la anta ne pangthek dun bomlo hala pine abang ke arjiding pelo, forest guard abang ke bonseme lake non pu seme klangkle lapen inghong bom la, pining ningkan isi ma mo ningkan seme inghongpo, jongsi result klangkle te confirmations pakka lo, itum along result abang ke klangvek nangji fail pu seme, bonseme lake klangkle te ahokpet scheme lo. Lapen laso scheme abang ke itum Karbi Anglong atum an chedon hulo. Aduk ke seme comment along lam te sop ta son sai delo. Jongsi itum laso ahormu abang ke pressure pilo government atum aphan si alangtum seme chibuji nangji, non katheklo atum seme chinangpo itum along kethek pen jongsi itum along sop aphan pilap pote itum along mesenji itum Karbi Anglong seme. Lasi laso video seme nangtum un-an share tha, mane pachini nang, hadak pachetheklong nang alangtum seme. Lasi nangtum jongsi kopine nangning matha do lapen kipuji nangning hang do laso alamthe seme comment along pachini nang lapen laso video seme an share tha, alangtum along minister atum along an, itum along CEM atum along, MLA atum along seme itum along sop pale damlap ma, MP angton seme. Lasi itum along laso video pale nang lapen alangtum seme patheklong nang lapen ke jongsi itum jongsi laso ahormu ma problem thepiklo te itum chedon ma chedonde ma comment along pachini lapen itum along seme dak abang ke itum along unte protest seme padopvek nangji. La-an thu anlo. Itum along la-an jongsi alangtum pressure pipe pote keduk atum abang ke dukli thotpo, poisa kave atum abang ke aveli thotpo, corruption klem abang ke corruption klemlo-etpo, bang along pen poisa ale chuen chuenpo, sakuri amen pen lapen lasonsi alangtum abi dobompo, lapen itum along kethek vek vek kethek binong atum abang ke itum along ke jat seme chelonglelo, kejok lu kethekthe ahin si damlo pulote itum along che-control kere itum Karbi Anglong ta non ason border po area punon, nohok area punon, itum along thekthelo pen MP chetok nangji, Member of Parliament, itum along hadak angsong chetok nangji, Parliament along seme itum chethan nangji te dak English alam thekthe, Hindi alam ta perfect fe, chulahai lo te itum along kosonsi debate dun unpo itum Article 244A alam seme. Lasi lason thaksi itum along dopiklo itum along chethan nam-et te. Jongsi itum along knowledge kekom atum jongsi lason longbom lang. Lapen ke itum along kethek binong atum itum longle, knowledge kedo binong atum longle pute. Ladak ke kosonlo itum along suli unpo ke, lake pa nangchongthui bompo itum along seme. Lasi itum along ke expert nangte son itum along non ason itum idung arai le itum along bang nara leader lang namlo te bang atum ke pura angton English, Hindi percent expert pura. Non herjong atum seme theklonglo, dak Dima Hasao along seme halata ko-an ne English, Hindi percent. Itum along son amonit theklonglo ma non pu seme itum along klang kepin itum leader along ke. Lapen la chot kelang itum abang ke angko hadak Meghalaya along non her border issue alam pulo. Hadak minister do-an itum nangdam seme halata English version. Ante itum Karbi Anglong do ma lason ya. Lasi minister chot kalilo itum along office along kedo atum an seme hedi. Ajak atum abang itum along kenam pen seme lason a-downfall dokok tilo lapen ke itum along kaki seme itum along diploma menbetpo itum kechonghu ansi bor-i rong iti. Ke ahokpet knowledge kelong hen ma itum bor-i. Jongsi itum along knowledge ave, kethek binong ave pulote kosonlo. Just itum diploma do chot kali ave, lasi itum along ke kethek binong mate kecharli ni hang atum seme chebor-i nangpo. Jongsi itum along la kethek ateng pensi itum along aphan nangpilo, sakori nangpilo te kopisi itum bor-idetpo. Itum along kecharli ta motivation dopo, BA pass na motivation dopo, BSc aphan ta lo, BCom aphan ta lo, sob ta itum along motivation dopo. Lasi non abang thok chojor nang, konane son seme itum along situation seme vangjui itum along ko-an kecharli thek pen ne itum seme. Lasi laso video seme itum share non, un-an seme pachini nang, patheklongvek nang itum along seme. Lasi pini video la-an helo, mo prek video chetong thuna. Kardom.